90-мӗш ҫулсенче ҫӗршывра хуҫалӑхсем аркансан какай ҫитми пулнӑ. Унтанпа лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнман. Аша ытти ҫӗршывран кӳрсе килнӗ. Анчах санкцисем йышӑнни ыйтӑва татӑклӑ татса пама хистет. Чи малтанах ҫӗршывра чӑх какайӗн калӑпӑшӗ ӳсрӗ. Сысна, ӗне шутне ӳстерме самай йывӑртарах. Ку ыйтӑва тепӗр ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх пӑхса ҫитӗнтересси тӗп отрасльсенчен пӗри. Кӑҫал аш-какай туса илесси 16% ӳснӗ, 8000 тоннӑпа танлашнӑ. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан субсидие те сӳтсе яврӗҫ ларура. Вӑл ҫӗнӗ ӗне ферми тӑвакансене пырса тивӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫӗнӗ витесем е реконструкци туса ҫӗнӗ технологипе ӗҫлемелле тӑвас пулсассӑн пӗр ӗне пуҫне 450 000 таранах патшалӑх каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу вӑл япӑх мар, лайӑх пулӑшу пулать. Ҫак пулӑшупа усӑ курса республикӑра пирӗн те ҫак ӗнесен шутне хӑпартма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Тата шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене самӑртассипе те ӗҫе лайӑхлатма пулать тетӗп. Сӗте суса илмелле, ӑна тирпейлемелле тата лавккара сутмалла. Анчах ҫак тытӑмсенче ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Фермерсем йӳнӗпе туяннипе кӑмӑлсӑр, тирпейлекенсем ун пахалӑхӗпе. Лавккари хака вара пысӑк сетьсем палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх ҫак ӗҫе хутшӑнаймасть. Ку дефицит патне ҫеҫ илсе ҫитерӗ. Ҫавӑнпа та тирпейлекенсене хӑйсене фермӑсем тума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.